next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Casoreco 2. And 4. Philreco Awards from the Wars. Casoreco 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award, Platinum Seller Award, and Prompt Payer Award. Likewise, Casoreco 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award, Occupational Safety and Health Excellence Award, and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Casoreco 2.
Applying for a new connection or a change in account name with Casoreco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casoreco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casoreco 2, serving better for you. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. As in man and man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niya to sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Next electric cooperative is Casoreco 2. Casoreco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Casoreco 2. And 4,
Philreco Awards from the Wars. Caso Rico 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Seller Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Caso Rico 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Caso Rico 2. Caso Rico 2. Applying for a new connection or a change in account name with Caso Rico 2, one must undergo first a pre-membership seminar.
who are required to undergo the pre-membership seminar. Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ning kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ning kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma nin power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. As in man ang mang iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Next electric cooperative is Casureco 2. Casureco 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction. The electric cooperative with fully liquidated subsidy fund. The EC with high AGMA attendance. The best in collection efficiency and the top performing EC awards. Congratulations, Casureco 2. And for
Philorico Awards from the Wars. Caso Rico 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation Award Platinum Stellar Award. and Prompt Payer Award. Likewise, Caso Rico 2 is a recipient of different certificates of recognition: MCO Champion Award Occupational Safety and Health Excellence Award and Outstanding Radio Program Excellence Award. Congratulations to Caso Rico 2. Transform your living room space. Next electric cooperative is Caso Rico 2. Caso Rico 2 is the recipient of the Golden Taguitap Awards and recognition for the Rural Electrification Program distinction, the electric cooperative with fully liquidated subsidy fund, the EC with high AGMA attendance, the best in collection efficiency, and the top performing EC awards. Congratulations, Caso Rico 2. And for Philorico Awards from the Wars. Caso Rico 2 is a recipient of the following plaques of recognition: MCO Prime Participation
as in 1296 Daniel Padilla. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 ninaga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureka 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan ka Satuyang Kooperatiba ng kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagiyaanan sa maray na irimahan sa lado kan Satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureka 2 asin kan maniamentos mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa Tuyang Kooperatiba. Sa maabot na Disyembre 2, 2023, aldaw na Sabado, magkakaigwa po ng ika-36 na Annual General Membership Assembly ang Kasureko 2 na may temang Marking the Legacy of Rural Electrification, Elevating Kasureko 2's Contribution in National Sustainable Development. Nagigibuhan sa Fuerte Camsur Sports Complex, Barangay Canlan, Pili, Camarines Sur. Mapoon ang programa alas 9 ng aga. Kung mabayad po ng bill sa kuryente, pwedeng mag-fill out na ng form para makarehistro sa mga opisina kan Kasureko 2 sa main office Barangay del Rosario, Naga City o sa mga sub-offices sa Pili, Milaor, Kanaaman, Calabanga, Kinambak, asin Siruma, Camarines Sur. O magrehistro sa paagigang online registration. I-type sana ang agma.kasureko2.com.ph. Darakulang papremyo ang naghahala. Para sa third prize, 11 ang manggagana ng 5,000 pesos. Para sa second prize, 11 ang manggagana ng 10,000 pesos. Asin para sa first prize, 11 ang manggagana ng single motorcycle. Saro kada distrito. Asin manlain-lain pang papremyo ang ipapanao. Magrehistro, magpartisipar, asin manggana ng darakulang papremyo. Salamat. Kasama, igwa na lang 15 minutos bago mag-alas 10, Kasureko 2, ang masunod na programa. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap, kahit mahirap. Dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Kasama mo rin na pag-asa sa Indugabos, December 1, 2023, Biyernes. Ini po ang programa kan Kasureko 2, ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Digdi sa DWNX sa kaibahan, sa lado teknikal si Radyoman Ray Gomez. Ini man po sa indong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa. May ribahan kita with Kasureko 2 Public Information Officer Mr. Renier Pupa Bukay. Good morning, Kasureko. Good morning, Tabi Radyoman Manny isin sa Gabos po na nag-antabay ngayon ng pagkaaga. Welcome po sa programa kan Kasureko 2. Yan, December 1, 2023. Primerong aldaw kang bulan ng Disyembre. Yan, kaya dakulang bagay ini sa Satuya, ining mapag-urulayan tamo ni na aldaw na ini. Yan, pero bago po yan, nagpapadagos po si pagbasa kan Satuya mga metro, may mga nagaharap po sa Satuya. December 1 na daa, pero mayo pa ning bill, nag-aabot sa indang mga harong, si mga nakonsumo na indang kuryente, kang nakaaging bulan na November. Yan, nagpapadagos po si pagbasa kan Satuyang mga metro, nagkaigwa lang po kita ning dikit na adjustment, nagkakapirang aldaw, dahil may mga oras kay baga, kang mga nakaaging simana na talagang makusog si pag-uuran, na apektaran man si pagbasa kan Satuyang mga metro. Pero ngunya na first week kang December, yan, si mga day po nabasa na mga metro, sisiguraduhon ta po yan, sa Satuyang mga member consumer owners na makaka-receive po kamo ning bill sa kuryente. Yan. Dahil po mag-ha-date, dahil po mag-ha-date na maapektaran si Satuyang mga due dates. Kung anong aldaw po nindo na receive sa indong bill sa kuryente, kunya ng bulan na December, duman sa mga
follow-up reading ta. Iyo man po ito si pagpuon kay itong satuyang siyam na aldaw na tinatao sa satuya kan satuyang kooperatiba para magbayad na mayong penalidad. Yan. At yan, tanang pag-uulayan ta naman lang ang penalidad. Yan, good news ini sa satuya gabos. Ano po? Yan, dahil ang penalty charge, sige at yan kung nasabihon. Bibitinon naman na tataanan taning oras ang satuyang guest mo niyan. Medyo deman halata na puyat saro sa tagahanga ini kang Katniel yan magkaibanan tango niyan tabi Radyoman Mani ang direktora kang Naga South District para at least mataanan taning pagkakataon si Director Malu Rosin na maimbitaran ang satuyang mga member consumer owners lalong-lalo na ining sa saiyang distrito ining mga yaonig di sa Naga South District. Yan, good morning kay Ma'am Malu Rosin kang Naga South District. Yan, sige po. Itaota ang oras para makapag-imbitar sa satuyang mga konsumidores ng kuryente. Okay, good morning Tabi Ma'am Malu Rosin. Good morning po. Yes good po. Morning. Okay. Medyo dahil kitang gayo nakaturog, dahil pa po kita nakaka-move on kay Katniel. Pambihira. Yan ang gusto ko sa iyo, ma'am. Pero po, maka-move on po kita, mag-attender po kita sa satuyang Agma, duman po sa Fuerte Complex. Sa aga na po yan. Kaya inimbitaran ko po ang gabos na member consumer owners, kang Kasureco 2, lalong-lalo na po ang mga nasa distrito kang Naga South, magpuon po sa Del Rosario, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña, Cararayan, San Isidro, Mabolo, Tabuco, Lerma. Yan po, si mga barangay kang Naga South. Okay. Iyo tabi, ma'am, makaka-move on mananggad. Kadakol pa premyo. Move on po kita. Ma'am, kadakol pa premyong itatawa. Ano po ang ara mo, tabi, para mas maging aktibo? Alam mo, ara mo, Disyembre na baga? Iyo po. Ang kada distrito po, kita ipaparaffle, ipapatao po ang single, motorcycle. Kunsi po yan, 11 kada distrito. Po, first prize po yan. Sisunod po, 11 man po giraray na 10,000 pesos. Tapos, sunod si third prize po, 11 man po na 5,000 pesos. And igwa man po ni mga other prizes. Gabos po yan, i-distribute po yan sa gabos. Okay, dapat talaga mag-aratinder kita. Tabi, ano pa po ang mga dagdag na impormasyon na pwedeng, kumbaga, importansya kan pag-attender po kang Agma, tabi, ma'am? Kay puan po talaga mag-attender kita. Ini po bagaan sa tuyang venue para sa gabos ng member consumers. Tanganin pong updated sinda kung ano mo pong mga nangyayari sa tuyang kooperatiba. And kung igwaman po sinda ni mga suggestion na pwede makatabang po sa total operation kang Kasureco 2 na ikakaray po kang gabos na member consumer owners and Kasureco 2 as a whole, makakataba pong maray. Iyan po ang satuyang pagtitiripon, gabos pong member consumers. Okay. And pag duman po nindo sa lugar, dahil man po matugot ang Kasureco 2 na kita po magutom, kaya igwa man po kita kayan dyanin, tanganing, nagtitiripon-tipon po kita, ang satuya pong tulak, igwa man po ninlaog. Yan ang importante. Nasimbag na siya po kang iba. Kung igwa daaning pagkakan lamang. So, igwa po. Okay, ma'am. Madali na yan. Pizza 4 Lunes po yan, tabi, ma'am. Sa aga po. Sa aga, sorry. Pizza 2 pala, sorry. Ibang mapalantong iniisip ko. Sorry. Iyo po, tabi, ma'am. Si mga remote areas po, ano ang pagkasabot po kan Kasureco? Araw po kainiyo, nag-urulay man po, nagkaigwa kami meeting sa board na si mga nasa remote areas po, maasikaso po ang mga kada directors man po sa mga areas na yan. Magpuon po sa Siruma, ang bahala
po si Director po, si Director Abiog, sa Calabanga, si Director Santa Ana, sa Bumbon po, Director Borja, Magaraw, Director Ojada, Kanakman, Director De Castro, sa Naga po, Director Cornelio, ako po sa Naga South, sa Pili, si Director Changcoco, sa Minalabak, si Director Basmayor, or po si Ma'am Gay Pabines. Okay. Iyo po, tabi ma'am, komprehensibo naman ang mga plano. Ang registrant, ito pong nag-register, ano po, dakol naman po tabi ma'am sa monitoring. Ay, iyo po, si kada po nagbabayad ng mga member consumers, piga-asikaso na po, sinta na maka-register na po online, ikaw po kitang registration online, and ikaw man po duman mismo sa venue. Tangani po talagang gabos po na imbitaran, gabos po kita ma-update ka mga tunay na pangyayari sa Laogan Satuyang Kooperatiba. Ma'am, answer sa agenda na pwedeng maaraman kan publiko sa, kumbaga, kung igo ka pong sarong puntong agenda na pwedeng ma-discuss digdi? Igo po, si Renner na po ang ma-discuss kaya. Yes po. Answer po duman na agenda tungkol po sa Satuyang franchise renewal. Pero i-discuss po yan at siya ni Renier. Okay. Tabi, okay. Ma'am, paingaluan ta muna si ma'am pero babalikan ta. Okay. Sa aga ha, sa aga. Iba man pala itong kalakawan sa pizza. Pizza 2 po, ano? Sabado. Pizza 2 po. Okay. Alas 9 po. Pasensya na. Sige po. Kasamang Renier, additional. Okay, baka kuha mo giraray ang attention ni ma'am. Okay po, yan. Babalikan ta pa si Director Rosine. Yan, napag-ulayan si agenda manunungod sa Annual General Membership Assembly ng Kasureco 2. Yan, babalikan ta si Mamalo para at least kung may mga final pang mensahe sa tuyang mga member consumer owners. Bako lang sa CN Distrito, ang Junta Direktibo ba ng Kasureco 2? Saro kayan ang stud permi sa karahayan kan sa tuyang mga member consumer owners. Yan, pag-abot po sa agenda, may duwa kitang mayor na agenda. Manungod po si Inot, si manifestation, si pagsuporta kan sa tuyang mga member consumer owners, pag-abot naman sa franchise renewal, and panduwa po si pag-approve kang CAPEX ta, sa masunod na mga taon, si mga programa, si mga proyekto na kay Pon ma-realizar para at least sa makakabenepisyo sa tuyang mga member consumer owners. Yan, balikan ta si Mamalo Rosine para sa huri niyang patara-tara. As in pag-imbitar sa tuyang mga member consumer owners, manunungod po sa ika-33 na Annual General Membership Assembly. Ay, 36, sorry. Yan, 36. Annual General Membership Assembly ng Kasureco 2. Yan, si Mamalo po. Go ahead, ma'am. Sige po. Liwat po, nangangapudan po ako sa gabos na member consumers kang Kasureco 2, lalo na po itong nasa distrito ko sa Naga South area, na kita po magpartisipar, pag-atender sa Satuyang Agma. Satuya po niyo, Annual General Membership Assembly po, kang gabos na member consumers owners kang Kasureco 2. Inaagad ko po ang sa indong partisipasyon. Paghirilingan po kita sa aga, alas 9, yung pagkaaga sa Fuerte Complex. Sa Capitol po yan sa Pili. Nag-assign naman po ako ito pong talaga may pagkukulang po sa halimbawa sa transportasyon po. Nakikoordinate po ako sa mga barangay captains. Igwa po duman sa indang service. May auto po. Tanganing may hatod po, asit, maibalik manggiraray po, sinda. Kaya, iyo po yan. Salamat po. And maray na aga po sa Indogabo. Thank you, ma'am. Natataranta kami sa iyo, ma'am. Ang entrada mo kaya ko yan. Pang-artista. Sige po. Mabalos, ma'am. Malu Rosine. Okay. Thank you. Kay Director Malu Rosine kang Naga South District. And dahil lamang halata na nagpuyat. Nangangalas ako. Dakulo apektado. Dakulo apektado kay ining trending break up. Dahil man daw may
pelikula ining duwa. Igwa kayan, nagsuhayan tapos nagbalikan. Kaya man, joke lang sa mga supporters. Mga hugot Siyempre, iyan man ang satuyang dinakulaan. Katniel. Alam mo, mga millennials kita, tabi Radyo Man. Inabot naman ining love team na ini Kandua. Nakakapanghinayang, pero kung sakali man talaga, kaya po akoon kung ano ang kapalaran kaya Kandua. Yan, apektado man talaga ng mga hugot lines. Yan, tabi, Radyo Man, para sa karaman kan sa tuyang mga member consumer owners kang Kasureco 2, inot na inot, nagpapasalamat kita at na paundrahan ang sa tuyang imbitasyon sa saro sa mga members kang Junta Direktiba kang Kasureco 2 kay Madam Malo Rosin. Yan, tabi Radyo Man, kung may mga kahaputan pa, manunungod sa tuyang ika-36 na annual General Membership Assembly kang Kasureco 2. Ang tatermi kong nasasabi, 36. Garumaga na yan sa kuyan Iyo, baka. Numero mo Yung mga nagdadangog, baka pwedeng darodagdagan ng... Oy, 36. Tapos, sa aga, ako nga ninasuna ko sa Lunes. Sa aga pala. Sa aga na. Oo. Sa aga na ni. Igwa kitang plugging kayan. Oy, bago ako malingaw, may hapot lang na suway dyan sa Agma. Iyo. Baka pwede po mahapot kay Mr. Bukay. Mayo po kayong kuryente digdi sa Hakob Putol. Mga 20 minutes ago. Kala ko Agma pang bumbira. Mayo pa lang kuryente. Matinder ni sa Agma. Matinder siya. Pero may hapot siya. May hapot. Sige. Para makaparehistro, yan, kay puan talaga ng kuryente. Kaya lang ining Hakob Putol, Hakob Street, Ocampo Street, Ocampo 1, Ocampo 2, Naga Central 1, Naga Central 2, may schedule po kita ng power interruption dyan sa lugar na yan. Uy. Yan. Nagpuon po yan alas 9 ng aga hanggang matapos ang patrabaho. Baka maamay-amay man bago mag alas 5, may baliktad ang supply kang kuryente. Parte po ini kang rehabilitation, as in pagpapagayon po kan sa tuyang linya kang kuryente para sa kapakanan kan sa tuyang mga member consumer owners. Lalong-lalo na dyan sa may Liboton, Hakob, yan, tabi Radyo Man. And isingit ko na dakulon kitang mga na-receiving mga reklamo ning pagwara kang kuryente, scheduled power interruption dyan sa Barangay Tinangis and Periruyan, Pili. Naintindihan ta po ang sitwasyon, nakadara po ng inconveniensya sa satuyang mga member consumer owners na nagkakapirang aldaw. Yan. Nagkakapirang aldaw po si pagwara kang kuryente, scheduled power interruption din sa duwang barangay na yan kang Pili. Lalong-lalo na ining sa may barangay Tinangis and Periruyan. Ini po, ining patrabaho dyan kan sa tuyang kooperatiba, iyo po ini si kahagadan sa satuya, kang satuyang mga member consumer owners dyan, na magkaiko kita ning solusyon, pag-abot po duman sa pagpapamarahay kan sa tuyang serbisyong tinatao sa mga naka-star po dyan. Enot po, na-receive ang problema sa kuryente dyan, low voltage. Pandua, nagkakaigwa kita ning mga power trip off. Series of power trip offs na kung saan dahil po balansyado si linya, dahil po balansyado si supply kang kuryente dahil naglalangkaw po si demand pag-abot sa kuryente kan sa tuyang mga konsumidores dyan. Lalong-lalo na po, yaong po ining dakulaon dyan na kampo kang 9th ID. And sa inutan po ko yan, yaong po baga dyan si provincial jail. Nangangay po man ng supply kang kuryente. Yan, kaya saro sa ginibo kan sa tuyang board and management kang Kasureco 2, magkaigwa po ng permanenteng solusyon na kung saan yun na po si conversion. Pag sinabing conversion, paghali po duman sa single phase line to 3-phase line. Kung sabihin ting upgrade ta si linya na haloy ta ining papakinabangan tabi Radyo Man. And iyan po, dahil yan magigibo kung dahil kita magkaigwa ng series of power interruption. Dahil dahil man po makatrabaho ang sa tuyang mga technical personnel na buhay po ang linya kang kuryente. Kaya yan, naghahagad po kami ng dispensa
sa inconvenience siya po idara sa Indo dahil nagkaigwa po kita ng mayor na patrabaho sa linya kang kuryente itong conversion from single phase to 3-phase line diyan sa duwang barangay kang Banwaan Campili ining Karayruyan, Sintinangis. Pero yan po tapos na si patrabaho, magkakaigwa na lang po kita ning pag-transfer kang load o pagkakaigwa ning ka itong mga lumang mga poste, si mga linya kang kuryente. Pero yan po dahil naman nangangaipuhan ng halawigo na power interruption. Kumbaga, mga lateral lines lang po ang satuyang i-isolate para magkaigwa kita ng transfer kay itong mga connection, itong mga service drop wires, pasiring duman sa satuyang mga harong. Kaya yan, nagpapasalamat po kami and naghahangad kami ng dispensa duman sa mga konsumidores na ng kuryente na naka-experiensya po ng halawig na power interruption. Nagkakapirang aldaw po yan. Sabi radyo naman. Yan. Okay. Ilaw tatulos ang sa tuyang panduwang guest. Ano po? Yan. Tigihiling ko garo apektado man kikat niya. Kaya po ang ginaray. Makisumaro sa mga apektado kaya ng Katniel fever na nagtitrending o aldaw na ini. Gawos na lang nahiling to sa Facebook. Apektado kay Katniel. Yan ang mga kaibanan tangon yan, Tabi Radzuman Mani, ang head po kang section head, kang Human Resource Division, ang personnel, section head, kang personnel. Personnel section head, sa to yung mga kaibanan ngon yan, si Ma'am Jo Diaz, Tabi Radzuman Mani. Okay, Ma'am Jo, welcome back po sa Kasureko 2 program, ang Satuyang Kooperatiba sa radyo. Yan. Okay. Oo. Okay, sa programa tayo ni si Ma'am Jo. Good morning po. Morning, Ma'am. Good morning, Sir Manny. Opo. Sa gabos na nagdadangog sa programa or nagdadalan. Correct. Facebook Live. Okay. Yo, saka AM, FM kan DWNX. Ma'am, yes. Kadakol pa ito ng garo nagduduwa-duwa o may kaulangan. Paano sinda, kiraray po pa-check attendance sa 36 years kang AGMA? Itong sa AGMA, sir, they can register po si gabos na mga maaratinder or gustong magparticipar. Pwede po silang mag-register online duman sa may link na provide ang MSD. Itong agma.kasureko2.com.ph. Okay, saka igwa pong nahihiling ko itong garo gamit lang ang cellphone, makakukuha na si link Tabi kasamang Riner. Sige po Tabi, Ma'am. Okay, Radzuman Mani, ano po, yan. Naimbitaran ta si Ma'am, siguro balikan ta yan sa AGMA, Raatsan. Naimbitaran ta si Ma'am Jo, may importante siyang tutukaron. Actually, suhay man po ini duman sa General Membership Assembly. Sige. Babalikan ta siya at yan. Okay, kung may mga kahaputan, mananungod sa AGMA, babalikan ta po yan at yan. Mag-comment lang duman sa satuyang Facebook Live. Yan. And pwede mag-text sa satuyang hotline dyan. Tabi Radzuman Mani, babasahon mo po yan at yan. Sige. And sisimbagan ko po yan, mananungod sa AGMA. Ano po ang Kasureko 2? Tabi, kasamang Riner ang si pinakamayor na agenda para kay Ma'am Jo. Yan, naimbitaran ta si Ma'am Jo Ibias ngunyan dahil saro po kaya sa mayor na programa kang satuyang kooperatiba under po kang Institutional Services Department, Human Resource Division, ini pong manunungod igdi sa electric power distribution line construction NC2, EPDLC. Na kung saan kang nakaagi pong simana, nagkaigwa po ning tulong aldaw, na assessment, kapartner po ang TESDA. Dakulang bagay po ini para duman sa satuyang mga technical personnel na kung saan ang iba po kayang mga nagtatrabaho sa linya kang kuryente Tabi Radzuman Mani, dahil po nakakakuha ng national certificate. Dahil ang nagiging problema, kulang po ang nagkakaigwa ng assessment center. Lalong-lalo na hindi sa Bicol Region. Sa Bicol Region, ata Kasureko 2 lang ang igwa ng assessment center na tigtrabaho po ini kung sa tuyang kooperatiba, sa tabang po kang board and management kang Kasureko 2 and Institutional Services Department. Yan, parang kaigwa kita ng assessment center. And iyan,
napakinabangan ta na, sabi Radyo Manmani. And pwede pang makinabang kayan itong mga pagtarait ng mga electric cooperatives or si gustong magkaiguan ng national certificate NC2 pag-abot po sa EPDLC, sabi Radyo Manmani. Yan, siguro dikit na background, mananungod po iti sa nangyaring assessment kang nakaaging simana. Babalik ko girari kay Ma'am Zoe Diaz. Go ahead, ma'am. Good morning po. Good morning. Once again, good morning po sa gabos na nagdadangog. Itong kang last week, nagkaigwa po kita ning competency assessment last November 22, 23, and 24. So, itong assessment na ito in partnership with TESDA, tungkol po duman sa qualification kang electric power distribution line construction, wherein po si gabos na participants assess po sinda kung competent sinda duman sa pagiging line workers ninda. So itong purpose po katong assessment para po sinda ma-equip kang skills and itong technical know-how kang itong mga activities kang line workers arog po kang pagpatindog ning poste, pagsakat sa poste, pag-install ning mga line materials, pati po si pagtakod ng kontador. And then ito po bagang sa mga safety protocols, yan po ang gigibo po during the assessment. Okay. Iyo tabi, ma'am. Sige, kasama ng Renner, ka na muna po. Yan, okay. Siguro ngayon po sa RSIC naging participants. Dahil tulong aldaw po ini, gusto sabihon, binanga sa tulo si naging sistema sa pag-abot po duman sa assessment na ginibo. Ano po? So, ang participants po katong nangyaring assessment, bali tulong groups kaya to divided into 10. Igwa kitang participants sali sa Casoreco 3, Casoreco 4, saka itong sa diritang mga line workers sa Casoreco 2. So, divided po sinda into 10 groups and then may sarong assessor na nag-a-assess sa inda, wherein itong assessor po, tig ano man po sinda, tig qualify kang TESDA na nag-undergo po sinda ning proper trainings para maging assessor. Ito pong tulong tulong assessor, hali man din po digdi sa tuya sa Casoreco 2, mga foremen po sinda in the person of si Sir Milo Maralag, si Sir Marnie Panibe, saka si Sir Roberto Perez. So sinda po competent assessors, tig qualify po sinda kang TESDA dahil po nag-undergo po sinda ning series of trainings para maging competent assessors. Yan po. Okay. Iyo po. So ano na po ang masunod na lakdang tabi kani, ma'am? Bali sir, itong mga nag-undergo po ning assessment, nagkaigwa na po sinda, nakapas man po sinda duman sa assessment, and nagkaigwa na po sinda ning NC2 certificates na tig tao po kang TESDA. By the way sir, ang assessment process, igwa po si TESDA na representative na iyon po ang hihiling kang proseso itong puon po sa orientation, ito pong pag-gather po kang materials, si pagpatindog ng poste, si pag-install kang mga line materials, hasta po sa pag-dismantle katong tigtugdok nindang itong poste. So yan po, igwa po sinda permining representative ang TESDA. And i-discuss ko din po, itong TESDA po, itong nangyaring assessment in partnership with TESDA, and itong gabos na participants, scholars po sinda kang TESDA. So itong expenses duman, supposed to be, mabayad po sindang registration fee na 2,731.
itong participants po, dai po sinda nagbayad ka ito, kundi pig shoulder po kang TESDA. Ibig pong sabihon, scholar po sinda kang TESDA. So, yan po. Dakulang bagay ni Tabi, ma'am, ang standard kan training, garo bako lang pang digdi sa tuya, pwede pa sinda sa global network, Tabi, ma'am? Yes po. Kung na-issuehan ka po ng NC2 certificates, pwede mo siyang gamiton worldwide kasi sa TESDA po yan eh. So, aramtaman po ang TESDA, dakulon na po sindang nataanan ng mga NC2 certificates or NC2 passers na nakapag-abroad na ngani. So sa tuya, sa local man, itong mga NC2 certificates, particularly sa tuyang mga line workers, pwede ninda itong gamiton for promotion or kung gusto nindang mag-abroad. Yan po. Yan. Saka kung magkaigwa pa ni mga trainings sa tuyang mga linemen, ma'am, nakulang bagay ini. Ang standard kan Kasureko 2 magiging halangkaw, Tabi, ma'am? Yes po. Kasi yan po ang samuyang aim. Kaya po kami nag-put up ng assessment center para po ma-professionalize ang satuyang mga technical personnel. Particularly po itong mga line workers. Yan. Okay, may ano po ini? May kumbaga formal na igwa pa sindang formal na pagtaokan sa indang certification o dire-diretso na po sinda sa trabaho? Actually po, mga ano po sinda, mga workers po, industry workers po sinda kang electric co-op. And then, after po sindang ma-certifyan or mataanan ng NC2 certificates, dagos-dagos man po ang sa indang trabaho. Yun. So, pandagdag lang ng training. Tabi, yes po, pandagdag training. Iya po, pero yes ma'am. Pero ma'am, ining latest na nag-training? 30 po, 30. Igwa po kitang participants from Kasureko 3, 5 po sinda, and then Kasureko 4, 5 din. Okay, nasimbag pala yan sa bago. Apot po, yes, kaya digdi. Anyway, Tabi, ma'am, congratulations po sa pag-assist ka sa indong grupo, digdi po sa natauan ng NC2 sa Good Other Certification para sa high standard kan trabaho dyan sa pagiging lineman asin iba pa. Okay, thank you, sir. Okay, kasama Grenier. Yan. Okay. Baka igwa ka pang dagdag ki ma'am. Igwa talaga. Ini kaya kung nadaog taman si paliwanag ni Ma'am Jo, baka kayo magkaigwa ng interest si mga nagdadangog taon yan kung ini pwedeng i-open duman sa mga bagong graduates na gustong magkaigwa ng national certificate from TESDA, lalong-lalo na napag-uulayan itong pagtrabaho sa ibang bansa, in demand bagangon yan, ang trabaho kay sa linya kang kuryente, aminon taman talaga harayo man doon sa ibang mga tiga-graduatean, kang ibatang mga nagtatrabaho sa linya kang kuryente, kay puwan talagang magkaigwa ng national certificate from TESDA, kung hilig talaga nindang magsakat sa poste, magtrabaho sa distribution lines. May plano ba ang Kasureko to, ma'am, para i-open ini sa mga bagong graduates o kaya sa mga nagtatrabaho na bako sa mga electric cooperatives, araw kay itong ibang mga institusyon, igwa mga private, mga contractor bagang na gusto man magkaigwa ng NC2 certificate. Pwede bang i-open ini or may plano ba ang Kasureko to pag-abot sa bagay na ini sa maarabot na mga taon o bulan, Tabi, Ma'am Jo? Actually po, ang Kasureko 2, since nag-put up sinda ng assessment center on the qualification electric power distribution line construction, may aim po talaga na mag-cater po maski itong mga applicants sa luwas. Oo, pero not all kasi pwedeng mag-undergo ng assessment kasi po ang pinaka-basic na requirement kang sarong aplikante dapat po nag-undergo po sinda ng basic line
Lineman's Training Course or BLTC. Kasi po bako kaya siyang simpleng pagsakat sa poste lang, pag-install, kasi po kay puhan igwang man giraray technical know-how sa mga bagay na yan. So yan po. Yan. Radyaman Mani, kay puhan palang BLTC. Ano? Kay puhan man talaga may foundation, ano, ta basic BLTC yan. Ayan, kung mapa-assess ka man talaga, may ka maning karam-aram sa distribution lines. At least nagkaigwa kita ning ano, idea. Dikit na background idea. Yan. Pag-abot sa BLTC, may man ibang nagpapa-BLTC, ano, kundi mga electric cooperatives man sana, kaya mag-abang ka mo, ano, si mga interesado, iyan po, na ipopost yan sa Tuyang Kasureco to Facebook page, ang sa tong kooperatiba Facebook page. Kung i-open po, ayan, nailing ka man, ano, yan ang BLTC, si Huring Batch po yan, ngunya na taon na ini, 2023. And ang iba dyan, nakapasar na sa NC2, ano, dakulang bagay po yan, tabi Radyaman Mani, para mapakusog ta ining workforce kang mga electric cooperatives. Bako lang Kasureco to, antig Orolayan po igdi, ano, gabos ng mga electric cooperatives, lalong-lalo na igdi sa Bicol region. Yan, si mga interesado, aram ko kaya after kayo ng programa may maharapot na naman sa Tuya, dahil si mga interesadong maging warriors of light, ano, kang sa Tuyang Kooperatiba, yan, madadangog ninda ini, and pwede sindang inquire, o kaya pwede mag-inquire na lang hindi sa Kasureco 2 kung iba po ni mga trainings mananood sa BLTC, and kung na rin si sunod na gigibuhon na assessment po in partnership with TESDA. Yan, okay na. May kahaputan pa tabi Radyaman Mani? Ang BLTC, ano yan, yearly, sarong beses lang mangyari. Sagod ang assessment, sarong beses man lang. Yan, siguro ihapot aki Ma'am Jo. Tungkol po duman sa kahaputan kung once a year or kung pirang beses po. Ang BLTC po kasi kung i-open ni po siya sa luwas, depende po 'yan sa interested participants, and then bako lang kaya siyang libre. Igwa po siyang sinasabing registration fee na medyo costly nga ni. The last time po na nagpa-BLTC kami, live out po siya for 15 days. Ito pa lang po yan sa theoretical. Igwa pa pong another 15 days para sa line construction, itong actual demo po. So ang period of training is nasa more than a month, or the least is 1 month. So, yan po, kung interested po ang applicants, kaipuhan po magtipon-tipon ng pang-registration fee. Si last May pong BLTC, ang amount ng registration fee is nasa 13,200. Pero live out po siya. In case po na magpa-live-in kami, digdi po si mga participants maturog sa opisina, possible po na madagdagan siya ang registration fee. Kasi i-cover may po kaya ang foods kayan, si living expenses, etc. etc. Okay. Iyo po. Dakulang kaibahan kung mga training sa iba, ma'am, ano, contradigdi sa nyaong ka talaga sa electric cooperative, tabi ma'am? Dapat po graduate po siya ng mga electrical courses. Courses, okay. At least vocational, ito bagang installation and maintenance, arag kayan, electricity, basic electricity, arag kayan po. Basta related po sa kuryente. Okay. So nasimbag na, tabi ma'am, Jo, kasamang Rener, ang kahaputan digdi. Sige, oring mensahe. Sige po, ma'am. May gusto mong i-greet, si Ma'am Jo? Saka si mga partidaryo sa Sanabua, Eriga. Saka i-invite ta sinta sa aga, ma'am. Si mga... Binabati ko lang kung sakaling may nagdadalan or nagdadangog, si mga Bernales, Rason, and Ibias.
si mga partidaryos ko, hello, good morning to all. And Merry Christmas in advance, Sir Manny. Wow, Merry Christmas man, ma'am. Sa Indo dyan sa Casureco to. Christmas party. Invite man ako. Yan, okay, thank you kay Ma'am Zo. Yan, at least naliwanagan kita. May mga kahaputan pa, siguro kipunon tamo na, imbitaran tagiraray sa masunod na programa ta ang in charge si Ma'am Jo o kaya kung sisay pa man sa Institutional Services Department sa Human Resource Division sa under po kayo ng training. Okay na si Ma'am Jo, thank you. Mabalas Ma'am Jo, Ibias. Oras sa tinao sa Satuya. Iyo. Si Ma'am Malo Rosin, nag-antabay pa man yan. Iyo ma'am. Baka ilalam tagiraray. Abo na. Yan, sa nagdadakol lang taga-suporta ni Ma'am Malo sa Naga South District. Ara mo. Thank you. Pampadakol pala ning para dalan itong sa indong mga entrada dyan na pang artista, ano? Iyo, yan. Nagdadamog pala si Ma'am Tess. Kaya ako nataranta digdita, kadakol comment, pambira. Iyo, kung ito ang tatawan tang doon, maubos oras ta. Iyo, saka, yaong kaman lang tabi radyo man manin. Para, dikit man sa ng diferensya kay Daniel. Pambira. Garoy ka. Urara ni. Okay, tabi radyo man manin. Balikan na si Agma. Balikan ta sa aga na. Sa aga na, ha? Oo. Yan, December 2, 2023. Aldaw pong Sabado, sa aga na po yan. Kaya dahil na kita paliman-liman pa, magparehistro na kita. Ngunyan pa lang tabi Radyoman Manny. Ikaw kitang paagi para makaparehistro. Duwang paagi po yan. Enot, magparehistro sa paagi kang on-site registration. Pwedeng magpasiring sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. Kung mabayad kita ng kuryente, yan, diretsyo na po kita magparehistro. May mga ma-assist po dyan sa Satuya. Or, yan, pwede man. May mga kahaputan sa Satuya. Kung di pa nakakabayad ka itong current bill, pwede mag-attend. Pwede pong mag-attendir. Pwede. May babayadan ng current bill. Yan. Iyo, obligasyon ka yan. Parehas man kang kahaputan ni Alan Morano Abrasado. Opo, good morning. And ikaw kitang sarong paagi na pinakamadali, dahil na kita mahali sa tuyang mangharong. Itong inaapod tang online registration. Kaya nag-i-incaminar kita, dawa mo niyan sa presente, habang nagpo-programa ako, nagdadawag ka mo, pwede ka mong mag-rehistro sa paagi po kang agma.casureco2.com.ph. Yan, agma, i-search lang, agma.casureco2.com.ph. Supplyan lang ng detalye, automatic po, rehistro po kamo dyan. I-click ang submit. Baga ang mangyayari, nag-supply kita nag-fill out kita ng details, ang mangyayari dahil na-click si submit. Yan. Kaya naman importante hon yan. I-submit ta ang satuyang detalye, dating supply duman sa form, automatic po na rehistrado ka na tabi Radyoman Manny. Tama, pag-irumdum mo yan, tabi kasama Grenier and submit. Dakol akong piglaugan na mga dahil man kaya akong gayo. Itong submit, sabi ko dahil man ako register, dahil nakiklik. Kaya po ang i-click po nindo, yun maging successful. Yan, maging successful. Siguraduhon ta po na may yung problema ang sa tuyang internet connection. Igwa po ng mga nagre-rehistro sa paagi kang online, may problema si endang internet connection. Dahil po nasisend, dahil nakiklik si submit, may naning internet. Siguraduhan ta po yan, may load sa to yung mga data, okay, na igwa kita ng wifi, okay, sa mga opisina, pwede pong magamit ka mga desktop. Basta makaparehistro kita, may reply man sita sa tuya dyan, kung successful siya sa tuyang process, tabi Radyoman Manny. Yan, manggagana, 10 single motor, 11 na single motorcycle. Yan, saro kada distrito. Naghahapon kita 11 ang kapanao. At 11 man po kaya sa tuyang distrito. Gusto sabihon, sa kada distrito may sigurado pong mauli ning sarong single motorcycle. And sa tuyang second prize, yan, 11 man na 10,000 ang ipapanao. Gusto sabihon, sa kada distrito may mauli na may kaput ng 10,000. Sa kulang bagay na yan sa mga panahon ngunyan.
And sa satuyang third prize, 5,000 pesos, tig sararo man, kada distrito, 11 man ang manggagana kaya. And kadakol pa kitang mga pa-premium itatao. Ano, mga surprise pa yan, tabi radyo man mani. Malay mo, igon dakulang TV. Yan. Pero sasabihon tayan, dumana sa venue. Malay mo, igon kitang ipapanaw. Mag-sponsor si Director Malo Rosin. Bisikleta, pwede. Yan, mga appliances. Ano po? Yan ang ipapanao tatabi radyo man mani. Okay. May nakitang nalingawan. Ang importante mag-attender, mag-attender. Pwedeng mag-attender sa paagi kang online, sa yung live streaming. Dahil na magpasiring sa venue, pwede po yan. Halimbawa ngayon, sa aldaw na Sabado, sa aga, may gibo kita sa harong, naglilinig kita, o kaya naglalaba, dahil na kita mahalik sa tuyang mga harong, magdala na lang po kamo sa live streaming ta. No need na magpasiring sa venue. Pero pareho po ang may oras na marireceive. Gusto sabihon, kung pira po sinareceive, kung pira si ipapanaong mga parapol duman sa venue, iyo man po si ipapanaong duman sa mga nagdadalan sa live streaming ta. Live po yan, madadalan sa Kasureco to Facebook page, ang sa tong kooperatiba Facebook page. Yan. Asaan mo po kamo sa aga, ang phone po kang sa tuyang programa, alas 9 po, baka abutan yan mga 11 or 12 noon tabi radyo man mani ang sa tuyang programa. Okay. Yan, amnesty program, nabanggitan ni Mamalo sa bago, pwedeng magparehistro si dawa may moroso, okay, may babayadan, tabi radyo man mani, pwedeng magparehistro. Pero may programa pong magayon ang satuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2 and manehemento kang satuyang kooperatiba, manunungod po duman sa may mga moroso, asin mga naputulan kang mga nakaaging bulan asin taon. Yan, mag-avail po kita kaya ning amnesty program na i-post na po yan sa satuyang Kasureco 2 Facebook page. Yan, sa masunod na programa, may iluluwas man kita kaya ning video, manunungod po duman sa amnesty program. May tulong paagi kita para mag-avail kayo ng amnesty program. Ano po? Igaw kitang 50%. Gusto sabihon kang 50% kung ang kapasidad na babayadan po nindo o kakayahan po nindo para bayadan sa endong arrears, si mga moroso nindo sa Kasureco is 50% lang. 50% man ang condonation kang penalty kaya tabi radyo man mani. Kung 75% ang kapasidad nindo para bayadan si total na pagkakautang nindo, si mga moroso po nindo sa Kasureco 2, 75% man po si condonation kang penalty. Kung kaya nindong bayadan 100%, much better. Mayo na kamong babayadan ng penalty. Yan, mayo na kamo ning babayadan ng penalty charge na kung saan zero po ang penalty kaya tabi radyo man mani. Duman sa mga nagkapurutulan, ma-additional lang kitang 150 pesos sa reconnection fee. Automatic pong kakabitan ka muna ng kuryente ngunyan na bulan ng December para magamit sa tuyang mga appliances tabi radyo man mani, binakal, mga Christmas lights, nagbakal kita ng mga pailaw pero mayo man pala ng kuryente, sayang po yan. Kaya magagamit na mga pailaw ta kung kita mag-avail ka ining amnesty program na tig-o-offer mo niyan. Pagiramdam po bukas po ini sa gabos ng mga residential consumers only. Gabos na residential, pwedeng mag-avail ka ini kung kang nakaaging November 24 hanggang December 31 lang. Extra po ini. Tabi radyo man mani. Hirap mag-offer ang Kasureco 2 ka ining amnesty program ta. Sinag-avail kang 50 and 75%, si natatadang balanse, pwedeng bayadan sa laog ng 3 bulan. Kaya malinaw, tabi radyo man mani ang sa tuyang amnesty program, ngunya na bulan na Disyembre. Tabang po ining kang sa tuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2 and manehemento duman sa mga may pagkakautang asin mga nagkapurutulan, tabi radyo man mani. Okay. Liwat kung nagdudua-dua ka mo, dahil pa ka mo nakabayad, pwedeng mag-attendir sa AGMA. Oo. Yan. Okay. May naman siguro. Sa oras na. Okay. Masunod po ang UNC. Yes. Ang tabayanan po yan. Yan. Kung mayo naman tabi radyo man mani, nagpapasalamat kita duman sa duwatang naging guest, kay Director Malo Rosin, kay Ma'am Zoe Diaz,
And syempre sa IMJ Interactive na nag-a-assist sa Tuya Permingon yan sa mga programa ng Kasureko 2. Yan, mayo naman, pumayo na. Sa ngaran po kang manimento kang Kasureko 2, sa pamayo po kan sa moyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte, sa tuyang Board President, Director Gay Loreto H. Pabines, ini po si Rener po Pabukay. Magirilingan kita, magdalan ka mo, sa pahay kang live streaming, sa ka-36 na anuman General Membership Assembly kang Kasureko to. Sa aga po yan, tabi Radyaman Mani sa Kamsur Puerte Sports Complex. 9 a.m. po ang start. Yan, thank you po sa gabos na nag-antabay. God bless po. Yes, kami po nag-imbitar man na mag-attender sa AGMA, importante asin obligasyon kan lambang konsumidor kan kuryente. Sa pangarang kan serbisyo publiko, lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez, ako man po si Radyoman Manny Basa, tatak Arimen, Radyo mo Nationwide. Dinadara sa Indo kan Kasureko 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 asin kan manayamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier O. Pabukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Sa maabot na Disyembre 2, 2023, aldaw na Sabado, magkakaigwa po ng ika-36 na Annual General Membership Assembly ang Kasureko 2 na may temang Marking the Legacy of Rural Electrification, Elevating Kasureko 2's Contribution in National Sustainable Development. Nagigibuhon sa Fuerte Kamsur Sports Complex, Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur. Mapoon ang programa alas 9 nin aga. Kung mabayad po ning bill sa kuryente, pwedeng mag-fill out na nin form para makarehistro sa mga opisina kan Kasureko 2 sa main office Barangay del Rosario, Naga City o sa mga sub-offices sa Pili, Milaor, Canaaman, Calabanga, Kinambak, asin Siruma, Camarines Sur. O magrehistro sa paagi kang online registration. I-type sana ang agma.kasureko2.com.ph. Darakulang papremyo ang naghahalap. Para sa third prize, 11 ang manggagana ng 5,000 pesos. Para sa second prize, 11 ang manggagana ng 10,000 pesos. Asin para sa first prize, 11 ang manggagana ng single motorcycle. Saro kada distrito. Asin manlain-lain pang papremyo ang ipapanao. Magrehistro, magpartisipar, asin manggana ng darakulang papremyo. Salamat po.
Applying for a new connection or a change in account name with Casoreco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casoreco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casoreco 2, serving better for you.